Se alguma coisa você por Jesus Cristo, por você, se preocupando com Jesus Cristo, o realizar, o convidar para ser mandado, chegar a os homens e saber da hora que você sabe da hora que você vai fazer uma experiência essa forma de ensinar para que você sentir o resto da hora se adorar em você de Deus vamos adorar assim se adorar em você de Jesus Cristo se para você confiança de diabo
Glory to Jesus. Hallelujah. Ngimfundisa isimanga. Ngisizisiwe ngenhlanza Jesu. Uyinkosi umsindisi. Hallelujah. Hallelujah. Angamboni lo ofanana naye. Ungelela ukuhle ngesikhathi sonke. Ngingasuka kuye. Uthando lwakhe lukhulu empilweni. Hallelujah. Kukhulu ngendleko. Hallelujah. Umhlaba zalwane sicela sifundzeni livela uNkulunkulu salapha kuMarko 16 sicela futhi verse number 1. Marko 16 Mark 16 sicela futhi verse number 1. Jesus was Mark 16 verse 1. Emva kwelilanga leSabatha, boMaria waseMagadalena naMaria unabo Janobe naSalome bathenga emakha belela kuya beyogcobisa ngawo sidumbu saJesu. Ekuseni ngelivivi ngelisonto lilanga lokuqala evikini baya ethuneni befika lilanga seliphuma. Basesendleleni babehamba babutana bodvwane bathi, ngubani otasigicitela lelitshe lokuvalwe ngalo ethuneni? Bathi kanana babona lelitshe selisusiwe phela bakuyiguzaguza ilitshe. Bathi bayangena ethuneni bakhanza libhuku lihleti ngesekudla lembethe umjiva lomhlophe bashaya livalo. Lathi kubo, ningesabi, nifuna Jesu waseNazaretha, lona bekabethelwe esiphambanweni, uvusiwe ekufeni, akasekho lapha. Thandaza. Mabewethu engcwele, siyabonga Nkosi, siyabonga Nkosi futhi welivela kodwa lethu. Khuluma ngeNkosi uJesu, nivele ngabuthanda ngakhona. Babawethu engcwele sibhadala lapha Nkosi, sinangadelelelo Nkosi namhla ngegama likaJesu. Lifika babe livuselele indlu Nkosi kule ntetho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Kusabusa uJesu, inceke yakho Nkosi isebile phambi kwakho Nkosi, isawudawula Nkosi umsebenzi wakho Nkosi, lothumela yona ngegama likaJesu uzophakathi. Hallelujah. Hallelujah. La sithola lelivi laNkulunkulu boMaria waseMagadala bavuka ekuseni baya ethuneni laJesu. Hallelujah. Likhona abantu kaNkulunkulu. Uma singakhumbula kahle Friday kunamake lo wagqobisa Jesu ngemafutha. Hallelujah. La bakhale khona boJudas ukuthi emakha amoshelwana. Hallelujah. Lokhu labantu okuyenda kuMaria naboMary Mama James nabo Salome labo magena lula bafuna ukwenda ureni nomake sokwendile. Hallelujah. Bakujike ekuseni baya ethuneni bafuna sidumbu saJesu ukuthi bathosithubisa ngemakha. Bese Bible endleleni basahamba bebane inkinga ngokuthi batakithitelwa ngubani lelitshe lilisethuneni. Hallelujah. Likhona ibandla laNkulunkulu, likhona labangcwele kaNkulunkulu. Ibhalise eBhayibhelini babafika bakhanza ukuthi ilitshe selisusiwe alisekho emnyango wethu. Hallelujah. Ngoba umubuka
bebathi bayavalisisa ukuthi kungabikho noma Kristu Jesu kungenzeki liphutha ukuthi avuke ethuleni. Ngakho iBhayibheli babeke uGadi bakashe konogada besibabiba nogada mthuna la Kristu Jesu base balivalisisa usingabikho lusonzelana ugadiwe phethe ikhali bagadiwe ukuthi kungabikho lusonzelana emnyango bafake imbuza elitshe ukuthi kungabikho nemuvo lususa. Haleluya. Bemetha shoko ukuthi kude losonzele ethuneni benesiqiniseko ukuthi kude lovula ithuna la Jesu. Haleluya. Kanti abantu kuzobe bamgadile lapha bagade inkosi enkulu kwatonke izinto bona bafake ilitshe abantu kuzobe ngaphansi kulelithuna kulelivala leliKristu Jesu. Haleluya. Listen Bible sele vivi uNkulunkulu wehlisa ubani wakhe ngelosi lakhe tafusa Kristu kulabafili ivila amasonto alebelahleli athi agade lithuna bayibona ingatimundo yaNkulunkulu ma-atovusa Kristu Jesu. Haleluya. Lisebhayibheli manje kalabafile letikhali tabo atizame tisebele. Haleluya. Nalelitshe lebalibekile lapha kwabuka kwabazusabazane bavala. Haleluya. Ngoba sekwehla unikati wajo tonke ti kwehla libeka khona ekuqaleni. Haleluya. Mabudala tonke tingo likakhona masifunza ivi laNkulunkulu lisendaweni liveka khona tonke tingo tadalwa ngayo. Haleluya. Nikho lamandla kaNkulunkulu akekho longavimba licebo laNkulunkulu. Ungathembuka lokuvalisisa kwakho lelithuna bebalinga kuvimba licebo laNkulunkulu. Kanti akekho longavimba licebo laNkulunkulu. Haleluya. Nikho lamandla kaNkulunkulu lisifla uNkulunkulu ekuqaleni kungakadalwa lutho yena bekakhona nini nanyako ekuqaleni kweliviki. Haleluya. Lesi after Sabbath ekuqaleni kweliviki akekho lowavimba licebo laNkulunkulu. Haleluya. Nikho lamandla kaNkulunkulu khona lideliver ilizwi lengilosi yaNkulunkulu yangidala elitshe maqedzi yahlala ethulu kwakho shozi tonke tinkinga lebezibhekane nazo uthi uNkulunkulu mase asinqobela abese uhlala ethulu kwakho noma akwende wena uhambe ethulu kwakho. Haleluya. Haleluya. Likhona libandla laKristu Jesu. Nikho lideliver ilizwi. Chobe kufunza lesibani. Verse number 6. Funza verse number 6. Lathi kubo nginesabi nifuna Jesu waseNazaretha noma bekabethelwe esiphambanweni uvusiwe ekufeni akasekho lapha. Naso isikhundla lapho babembeke khona. Hambani tshela abafundi bakhe kanye naPetro ukuthi sewusembili uya eGalile ndambona khona njengoba antshela. Haleluya. Labo make bagijima baya ethuneni la baya khona ethuneni Jesu Kristu abekho. Haleluya. Ngoba namhlanje bakholelwa abanye abasagijima baya emathuneni bayibobenza bayibokhuluma asikabi kukenza but lokuya emathuneni ufike uphahle khona ukhulume nabongongo ubabike
Unakele tinkinga da. Hallelujah. Niko na bana langu. Niko na kidalifatelisu. Mabafika nabo. Bakitela kusikwenda umsimeto wethu leswele kuwena. Usumuntu mangafile. Maangajiwe. Kusemva kwebala nathi siye lapha ethuleni. Ngoba umuhume labamfaka khona. Bafike bavule babese bathatha lamapha bamqhubisa nawo. Hallelujah. Hallelujah. Bakhanza ukuthi lokho umsebenzi wokutsala Jesu kuchitshile into. Mabafika bona bafuna Jesu. Nomuntu abafuna uyaphila. Hallelujah. Bathola umlayelo, umpilo. Hallelujah Baba. Nikona tibhoko. Ngoba tibhoko lezithola umlayelo. Kusahambana sosembili. Nemfuna akepha. Patiyela usembili. Hallelujah. Usembili abantwana labafunzi bakhe. Hallelujah. Nikona Mungu. Usabhali futhi la phethe baba. Hallelujah. Mama wathi uyabuka labanye bathi ivangeli alishiyelwa bomali. Bathi umama kufanele uhlale phansi umashimayeli. Hallelujah. Umama lokho abangiyiko labagijima. Bathi bafike ethuleni la Kristu Jesu. Bathola ukuthi akekho. Bathola lumpi. Ngiyaqaba ukuthi kophethe banele. Akukhona lokuphola phakathi kubo. Bathi uma ngibona abagijime bale bathola lumpi. Hallelujah. Nikhona abadala Kristu Jesu. Nikhona bengcwele boNkulunkulu. Bajika lapho manje bonjela bophethe. Kuthi Nkosi yethu ivukile. Hallelujah. Khona tibonga futhi. Sizakhona ukutshela ubaba emakhaya ukuthi Kristu ivukile. Nikhona tibonga. Lethita khona shumela ivangeli kaNkulunkulu. Labantu abamemethela letindzaba letimnanzi kangaka. Phela tindzaba letimnanzi letimanga news lapho. Ngiyaqala khona ke manje kushinyela ivangeli laKristu Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Tindzaba letimnanzi. Lokhu kubaba labangakakufa. Bakufe ngabomake. Hallelujah. Even inkambo kuphila. Hallelujah. Izimuhle babekhaya. Hallelujah. Nikhona bana ngoNkulunkulu. Nikhona indlela Yesu. Labayengwele. Labayekhaya ezulwini. Tumekufuta. Baphuma babaleke ethuneni. Ngoba bese baqhaqhathela besaba kakhulu. Abazane sebayithi vu. Ngisho nakumunye ngoba bebasaba kakhulu. Jesu asavukile ekufeni ekseni nesonto. Lilanga lokuqala evikini wathi bonakalisa kuqala kuMaria waseMagadala nonana bekakhiphe kuye emadimoni asikhombisa. Maria wasuka lapho wahamba wayawutshela laba lebekathe anabo wabakhanza bakhala balila. Kodwa bathi nobebeva ukuthi uyaphila nokuthi yena sawubonile bangeke bakholwa kahle. Emva kwalokho Jesu wathi bonakalisa akulesinye isimo kulabanye abafunzi lababili labe bahamba baqonze emaphandleni. Babuyela emuva befike batshela abanye abafunzi kodwa nabo abazali babakholwe. Emva kwalokho Jesu wathi bonakalisa kubafunzi bakhe abashumi nabunye. Wabakhanza basadla. Wabasola ngikungakholwa kwabo Hallelujah. Hallelujah. Ubona usevangeli labo baba bashilela bomama. Labo baba ababakholwa labo mama.
mabashumayela livamile. Hallelujah. Ababakholwa babatshela ukuthi Kristu uvukile, but abanako ukukholwa. Hallelujah. Lomunye azayo ngokukholwa. Mina ngikholwa bangafike ngifake ligalo la abe ethele khona. Lapha ngibikile khona, ngifike ngifake ligalo. Ngikhale ndawo khona. Hallelujah kuba. Jesu umanganiso kumakholwa kwabo. Bekuqala ube kunye nabo abashumayela livi kaNkulunkulu asho kubo ukuthi ngiyakufa but emva kwamalanga amathathu ngiyavuswa nabafika. Lokunye uma afa Jesu uthi nje baba ekade ndabo ubeka umoya wakho. Losho ukuthi ingolo lebekile kaphezu kunyo ithatha futhi. Hallelujah. Because of that, uthi ekade ndabo babeka umoya wakho. La abafundi basi noma batshela abakholwa nabomama abakholwa kuMaria. Basi siyabona abanye maathi eshumayela Maria basi naku wemfuthi yena ungeneka ngoba Jesu Kristu akasekho akufile njengoba kukhuluma yena lo kuMaria wakhishwa amadimoni amaningi akangaka lapho ngeke namadimoni sabuyile lapho abakholwa. Hallelujah. Nikhona manje ngoba bona bebanizile ukuthi maybe kube ngibo ngabathola lombiko, maybe kube ukaba lokumphetho lothola lombiko abatshela bebe badakufa. Hallelujah. Kuba baza umanje ukukhuluma ngalo. Hallelujah. Hallelujah. Nikhona manje kaNkulunkulu. Lapho ngema manje nje the minister basi the minister lena iperfect manje bamcriticize kakhulu apresentive kaNkulunkulu akhulula ebantu emandleni bomnyama. Hallelujah. Nikhona bomama. Hallelujah. Bomake babele speed sigijima bethu mama siyabuka le speed zelaba benaso bathi kahle kamhlophe ukuthi kunabona gada labagadile kunemasecurity lagadile bathi kahle kamhlophe usifune litshe elibekiwe. Mama siyabuka bona abaza babelekile ukuthi kune banda lababekiwe ukuthi bagadile but inkinga yabo ukuthi sithe ebandla ekukhipha lelitshe elibekela phethuleni. Elibonga siyabuka bakhona boPeter boPetro bakhona boJohane bakhona usebanga yakho base siyacela usinahambe kunye nathi abazayo bafuna ukuthi balandzela abasihamba kunye nabo bathi kuvukele bona kusendeni bagijima bayithulile. Mama siyabuka ivile mthoba usambehle kahle balinze ukuthi kuse sivuke siyethulile. Hallelujah. Hallelujah. Nikhona manje kaNkulunkulu. Nabo baba banikwa ivangeli manje. Bashiyela umama. Hallelujah. Hallelujah. Khona manje la Kristu Jesu. Tube kufunza makuthi verse 1. Verse 14. Emva Jesu wathibonakalisa abafundi bakhe abashumi nakunye. Wabakhaza basakha. Wabasola ngekukholwa kwabo nangebukhulu bezinhliziyo zabo. Phela bebana bakholwa labo nabebethi bambonile ukuthi sewuvukile. Wathi kubo hambani niye emhlabeni wonke nishumayele ivangeli kubo bonke abantu. Lo kholwayo aphatshatiswe uyosinziswa kodwa lo ongakholwa uyawulahlwa. Hallelujah. Jesu sokubonakalisile kubona abafundi bakhe
Mabese sebayakholwa. Uma bambona bakholwa. Hallelujah. Even na Thomas Mbala naye wakholwa. Hallelujah. Jesu sebanika emavi. Akusevukile Jesu kulabafika. Hallelujah. Likhona imandla kaNkulunkulu. Seyabathuma ke emva kokuvuka kwakhe Jesu. Uthuma abafundi bakhe. Hallelujah. Uyabathuma. Mfunze verse number 15. Usabaye kuphi? Wathi kubo hambani niye emhlabeni wonke. Uthi hambani niye emhlabeni wonke. Nishumayele ivangeli kubo bonke abantu. Nishumayele ivangeli kubo bonke abantu. Uthi hambani niye emhlabeni wonke. Nishumayele ivangeli kubo bonke abantu. Hallelujah. Hallelujah. Uthuma abafundi bakhe. Usibonke abantu babalele ivangeli. Kubela. Lokholwa aphathiswe uyawusiziswa. Lisi lokholwako aphathiswe utawusiziswa. Kodwa lokholwa uyawulahla. Lokholwa. Lisi lokholwa egabeni laKristu Jesu lisi aphathiswe liseBhayibhelini utawusiziswa. Lokholwa utawulahla. La bazama ukukholwa uthi ngiyakholwa but ungaphathiswa kusuka kaphelile. I believe bazama likhona amandla kaNkulunkulu usala ngiyakholwa ngoba Jesu usinika kuphuma emlonyeni waKristu Jesu kuthi ngilefana ukuthi sikwende. Hallelujah. Likhona amandla kaNkulunkulu. Usolokholwa funa aphathiswe. Lokuphathiswa funa uphathiswe nakubona ingwele. Mose ngiyakholwa but end aphathiswa kubona ingwele. Utashumayela njani mami? Hallelujah. Ngoba akaphathiswa kubona ingwele. Funa kwaliswe ngabona ingwele. Funa ushumayele livi la uNkulunkulu ngamona ingwele. Umuntu ezayo ngiyakholwa nje. Kaya deka into konke bakwendako abantu ngaphandle ungena ngokunawo. Awaphathiswa ngabona ingwele. Kufanele uphathiswe ngabona ingwele. Namhlanje ngoba Kristu avuki usihambane neshumayela livangeli lebuso lizuka uNkulunkulu kubo bonke abantu. Lokholwayo ubaphathiseni. Hallelujah. Hallelujah. Likhona amandla kaNkulunkulu. Lasimleke phakathi namuhla. Ngididekela kuNkulunkulu. Ngididekela kuNkosi Jesu Kristu. Ngigezi ngifuna ukuphathiswa. Hallelujah. Hallelujah. Likhona amandla kaKristu Jesu. Ufuza verse number 15 16. Lolo kholwako aphathiswe uyawusiziswa. Kodwa lolo makholwa uyawulahlwa. Labakholwako bayawubana nathi tibonakaliso. Bayakhipha emadimoni ngebizo lami. Hallelujah. Sekuthi Jesu labakholwako bayawubana nathi tibonakaliso. Ukhuluma ngabakholwako. Uthi nje bafundisi. Uthi labakholwako bayawubana nathi tibonakaliso. Uthi bayakhipha emadimoni ngeligama labantu. Likhona amandla kaNkulunkulu. Usakhipha emadimoni ngeligama labantu. Ngegama lakhe Kristu Jesu. Shokuthi konke njengoba avukile Kristu. Uthi uvukile nginemandla ngiyalithuma.
ahambane shumela ivangeli lembuso elizulu laNkulunkulu bonke bandla labakholwayo babhajatiswe bagcwaliswe ngemandla nomoya engcwele bayaba nalathi tibonakaliso netimangaliso labatawutenda batawukhiphe madimoni egameni laKristu Jesu. Hallelujah. Usithi letimangaliso titawubalandzela. Hallelujah. Tiyawubalandzela letimangaliso. Nje sekulandzela letimangaliso kaKristu. Awusekho. Letimangaliso takila kuwe. Hallelujah. Niko na maneno Mungu. Letimangaliso tikila kuwe. Tilandzela wena. Hallelujah. Kule indzawo ufuna ukukhuluma ngale timangaliso kaKristu. Ngiyangolungisa isaba. Kanti kuna someone lolugulayo. Unesifo lesithile empilweni wakhe. Masuka sisakoka. Yena uma asubuya kushaya uyamthasha isithobo. Let me umamthasha. Uyaphansi. Manda uNkulunkulu aphuma ngena kuye akhipha lesifo lesingakuwe. Sabe mama uNkulunkulu usephansi. Just ukuthashi. Now athi Jesu etimangaliso titalandzela. Nitakhipha madimoni egameni lawo. Hallelujah. Wewe etimangaliso tilandzela wena. Tilandzela ngokukholwa. Tilandzela ngoba wena njani? Ukholwa, usinzisiwe, ubhajatisiwe, umvumele Kristu umsebenzi wakhe empilweni yakho. Wewe usuke bangela abafuna. Yabalandzela Kristu. Hambe konke balandzela. Uphethe amafutha anointing, ufuna anointing. Yabalandzela. But makafika kumkhaza ule uyahleba ulaba. Khazula osola laba. Khazula uyathela laba. But Kristu uyenzelele ufuna amafutha. Ufuna ukugobisa wona. Hallelujah. Ngathi ufuna ukugobisa khaza uzayo. Lokho akabapatiseke amafutha. Hallelujah. Ngathi ufuna ukubapatisa wena sosetipheni yakho. Ngedela kwaphi wena. Ayibake Kristu. Usebenza wethu la abafuni khona Kristu. Hallelujah. Likhona libandla laNkulunkulu. Ngokuhamba na Kristu sekubhajatisiwe uyakutshela ukuthi sizaloku uhambe la. Ungangeni la. Hayi bazalwane. Ukhuluma ngomuntu osinzisiwe. Uthi ifile noma ngabe ukhulume kabi. Uthi uyakuyolala ntambama. Tibude balasamdingo ledlalako la Nkosi njengenye kahle. Bese uyakubona sezile mangena kahle. Ukubhajatisiwe. Namoya waNkulunkulu. Ubusa la kuwe Kristu Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Namhlanje bazalwane siyanikwa. Siyatshela ukuthi sisolidana. Hallelujah. Njengoba sihlangene namuhla la. Kulana lekudala evekini. Kristu Jesu asinika nawo amava. Sisabe sishumele livangeli lakhe. Ende kusitela bakholwayo. Bayabona nawo masayens. Hallelujah. Bayadrive amadimoni aphume emavini. Hallelujah. Nikhona abantwana boNkulunkulu. Bayawukhipha emadimoni kule bantu. Tubeka futhi. Nabakholwako bayabona nathi tibonakalise. Bayawukhipha emadimoni ngempilo lami. Bakhulume ngetilimi lethisha. Ngeke behlele lutho nababamba tinyoka noma nabanatha lokubulala nabo. Hallelujah. Lisibakhulume naye tilimi elinjalo.
letisha. Haleluya. Bakhuluma ngetilwimi letisha. Kube lulwimi olusha phakathi kubo. Drive umoya emadimoni uphume kwebani. Haleluya. Shokuthi Jesu ubanika i-authority. Haleluya. Ubanika i-authority ukuthi yonke imimoya emadimoni iyabathobela. Bakhona bakholwa yonke imimoya emadimoni iyasithobela. Masifika negama la Jesu Kristu. Imimoya emadimoni esinabanye abantu la. Haleluya. Nabaphethe umlilo. Haleluya. Haleluya. Nikhona indlela evangelizweni. Nisibakhuluma ngetilwimi letisha. Khuluma ngetilwimi letisha. Ngibona bazana noma umkhazi. Ukhuluma ngalabakhona lokho. Kuyakusala isikhathi akulenza ukuthi uhleli wethwana ngoba libamba labanini. But uthi angafika moya ubheke manje. Afika kala khulume nawo ivile noma kusemkhathini ngoba maakala khuluma nawo akwenza usuke nabantu. Fika quiet sipho wethu. Fika sithatha umzuzu nje ube kuyena iKristu Jesu. Umlalela kala ke manje akhulume empilweni yakho. Haleluya. Nikhona abanye la kuNkulunkulu. Sibe khona lesikhathi noma usuhleli beke uwedwa umuve moya ukhuluma la kuwe. Uzuthandaze uwedwa uthandaze itilwimi letisha. Nabanye abantu understand. Nabanye bakasufika umuntu afika phansi uthandaza ngetilwimi. Amazi lomuntu uyakhuluma lo. Usamele. Kuna something delideka akona kuwe. Kuna something delideka akona kuwe. Awusathetheni wena kepha lokulake khathi kuwe. Ngoba ubhatathiswa namole ndona kuyabondisa. Akunanzaba ukuthi usemkhathini abantu noma kuphi masefikile wona. Mase afikile konke la ku asma iflow swende flow yeye ngothumeleyo. Haleluya. Dikhona ibandla lamuntu. Tindla evangelisini namhla Kristu Jesu uvukile nabafuna umbobile mthulu. Akuna lutho ethuleni. Lalapha yebohlo ethuleni babo kubethuleni batibonile kahle ukuthi uvukile lekho. Labanye bathi vele impiko etindlebeni tabo batibona la emehlo abo kuse akekho ethuleni. Haleluya. Nikhona la bantu. Uthi Jesu bakabana nabi ibona balesi. Bakhulumela ngetilwimi letisha. Usibayabamba tinyonga tibalungu ngepha kubendeli nje khona badala kuNkulunkulu. Isebhayibheli sibamba tinyonga tingeni. Tinyonga yakasenda lutho. Shothi inyonga lokungisatha udemande wakho. Namhla Kristu Jesu uvukile. Tinyonga tidemande wakho. Joba finitesi usilwele usimobele. Sensamba sikhululekile. Bujesu wesaba. Amen. Asipuma thakathi umthakathi unemuthi longanani ulwenganani asifuna kwathi. But sinesiphathiwe. Sathi namandla uNkulunkulu la ngakithi. Kuthi anganani. Ukusukela ukuthembeka ngala asinankinga lakho dithembe ngale dithembe ngayo. Kepha nesiphathiwe
ilisamba mawo ilosophethe kusanganana. Hallelujah. Hallelujah. Nikhona abantu kaNkulunkulu. Mr. Lee buthi betinyoka ngeke bende lutho. Hallelujah. Shumsi masisamba manje sesishumela evangeli. Masayensi wonders. Lada kubonakala kabizo sempela. Kristu Jesu yaphila kithi. Sikhipha amadimoni. Ayaphuma tubeba. Hallelujah. Ngoba labanye basuka babona abantu basethele evangeli. La umuntu akaza zaye people of the prophet abiyama. Angibizele kude. Lo kuthathaza nabalaka bokuthi bathandazele abantu baphansi. Uthandazele umuntu ubeke isandla umbeke phansi. Baphekile wala. Hallelujah. Livangela Kristu Jesu. Uma avuka. Ngoba livangela lesiphethe. Lesicala kulishumayela, lesishumayela ngoba sishumayela livangela lemandla. Shosinamudla. Silesikholwa egameni lakhe. Asihambi nje, sihamba livangela lemandla. Hallelujah. Hallelujah. Livangeli esinikwe lona sishumayela. Sishumayela livangeli lekuvuka kwaKristu Jesu. Mophethe livangeli lekuvuka kwaKristu Jesu. Dawulandzela amasayensi eNkasi. Ibathakaze funa uchike bona bathi wena uyaloya. Bathi loya. Ngoba bahluleka kuwe. Hallelujah. Ngoba bayehluleka utofika kuwe. Hallelujah. Thula kuvuka. Bayambeka tandla labagulayo baphile. Emva kwalokho inkosi Jesu seyikhulumile. Hamba 28, Matthew 28. Sisiyathandana. Matthew 28. It's not just a one verse now. It was tell us. Tell us 18. 18. Jesu wasonzela kubo wathi, "Ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni." Hallelujah. Emva kokuvuka Jesu Kristu uthi kubafundi bakhe ngiphiwe amandla ezulwini nasemhlabeni. Uthi ngiphiwe amandla. Namandla lawo asebenza ezulwini aphinde asebenze emhlabeni. Hallelujah. Kubeka Jesu wasonzela kubo wathi, "Ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngakho-ke hambani nenative tonke tibe bafundi bami. Nibabhaphathise egameni leYise nelendodana nelemoya longcwele. Nibafundise kugcina konke inyane ngako." Hallelujah. Uthi kubafundi bafundise kugcina konke leminyaka ngabo. Ukuthi kulabafundi babo hambani nene ebantu babe ngibafundi babo. Athi usho njani? Usibhekane abantu babe yini? Ngibafundi babo. Hallelujah. Njengoba nami ngumfundi kuyeJesu Kristu. Hallelujah. Uthi Jesu hambani nene bantu babe ngibafundi babo. Angeke toshumayela nine kuthi nine
nibe bafundzi bami. Kepha sesishumayela ivangeli Kristu kuthi nibe bafundzi baJesu Kristu. Levangeli leJesu likhipha uthi hamba nilele shumela jasile nishumele abantu babe bafundzi bami. Haleluya. Simkhankaso loshumela ivangeli Kristu ufike abantu babe bafundzi baJesu. Ngiyabona umuntu bese amfundza Jesu utawusaba Kristu Jesu. But mawutobona ukuthi mina ngumfundzi wamsimawu. Mawubona yena msimawu la usaba khona. But la usaba khona wena tiko leti. But la msimawu ngiyakuthelwa ukelela topeti ngomthatha. Uthi Jesu hambani nishumayele ivangeli ubuso. Mbabatise bami egameni laNkulunkulu, egameni laKristu Jesu umoya ogcwele. Nende abantu abafundzi baKristu Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Why Jesu athi kubo ngiphiwe amandla ezulwini nasemhlabeni. Utshela abafundzi bakhe ukuthi babe nesibindi bamathi ukuthi lona bakholwa yena unemandla ezulwini nasemhlabeni. Usela bakholwa yena unemandla even ukuthuna imbala alinawo manje tukwakhe. Ufa imbala akunawo manje tukwakhe. Ufa uthemba so uthi nikele kuye uthi nikele kuNkosini lakhe. Sithi kufa uthi amandla wena uKristu Jesu. Ngobile kufa namandla yenabo. Ngiyabona sakanetela watshela ukuthi nguye ngoba kaphethe amakhiya. Ngepha lamakhiya sebaphethe endlini yakhe. Like wapresident ndakasiyabona la mavi lebekawatshela abafundzi bakhe uselele abafundzi bakhe la emhlabeni la uphethe ikhiya satani ude ikhiya tikheze liphethe ngini ningasabi lutho nginikiwe amandla emhlabeni usikufanele phansi isebane ma-Afrika le isikwazi ngobile. Asiyabona sathanda solo ajakazi asikuba ukuthatha letikhiya leki wenathe ezulwini ngentanadolana usuka mkosha bakosha ezulwini president ikhiya ngawubakhomba kahle bantu emhlabeni ma-Afrika Jesu wasalela sathana sekehlile itenda kuwe lesetikhiya setikhiya mele tukuye Kristu Jesu. Uselele bafundzi bami ninikile amandla. Nibonile kunqobile kufa. Kufina amandla. Maathena ninikiwe amandla emhlabeni nasezulwini. Ezulwini lekuziyakala lengadi yakhe. Aba umfundzi wasifuna sondela kumthatha. Wanthashi. Asuzeli. Ubamphezulu umhlatshele ngani. Efanele umbikise ezulwini. Makumbikise nomhlatshele ezulwini kuphendile ntokhona ukuthi umthandazo Sabandla na uKristu. Batshela uSempilumali la emhlabeni nasezulwini. Which means konke okungaphansi kwemhlaba ukukhonza uKristu Jesu. Lonke into omhlaba kukhonza uKristu Jesu. Emkhathini umthandazo wakuhamba. Hayi, ubona Kristu Jesu umthandazo ukuthi lokuvimba. Noma athi emasakha ukhathi akufuna ukuvimba lo mthandazo. Akaphola ukuvimba.
likhona ibandla laNkulunkulu. Uthi namuhla Jesu kithi ngimnike umandla emhlabeni nasezulwini. Hallelujah. Hallelujah. Seyinto tayisaba wena. Makathuma umfundisi athi hamba shumela livini laNkulunkulu. Khumbula kahle mawufika eblokeni. Asibone umfundisi nje utawubeka iblokeni kahle. Utawuluka eblokeni wena. Uyayathi iblokeni kusinjani? Eblokeni kufanele hambe mbili. Uyayathi iblokeni. Utayibona iblokeni wena. Athi angibani bamloyo kwatimo ukuthi bangithumele khona kusimo shumela khona. Usifele kamina wakho. Batwa ngibo. Musibaloya ngala, anginankinga nawo. Usibathela ngala, anginankinga nawo. Hallelujah. Hallelujah. Elebona kwathi ukuthi bathakazi bona. Bako. Batamsablutu. Ngoba ngiyamanje behamba nawo. Sine kunakala ePrima. Hallelujah. Kuze lakaba khona uJesu Kristu emkhulana. Kungawo angisabi lutho. Isiphiwe kubi. Asibone ngifuna ukufisa libafake lapho sibafuna usukwendeke nakuwe. Asifuna ukufisa just la ukufake lapho. But baby manje kuba usumugibela utivefuna uyashisa. Uvethele phansi le umtimo uyashisa. Siyabonga yena. Kusho usimobele. Kude mthakathi kude iphoyisi lenyoka. Leke tulo wakho. Shumeni bila Mungu. Na mseme ndo Mungu. Hallelujah. Siyafikiria ubona usenza wena bafuni baba. Bafisa ukuthi basisuka bashumela. Mfundisi, mama benkulunkulu apikira tumi. Hambwele tumelo lenkulunkulu. Akekulonda phambi kwakho, akekulonda mlanzelela. Asina mlanzelela zelimtholo. Katapithi bona ngokuthi. Kulenza bafika bafaka imithi ethendeni baze babona ukuthi izambuka gezi. Bakubisa imithi, bakuphethe iseshi, bakuphe amafindo, abashiya amabhodlela abo, fike ishalele egameni laJesu Kristu. Ngesiliphi laNkulunkulu lizoshiyelwa. Kuze lisuka khona loKristu Jesu. Hallelujah. Likhona amandla laNkulunkulu. Mawuda uJesu ninikiwe manje. Lokuphilisayo kusilolonga olwenzelako ulenzela inkosi emathi asabi lutho ukusaba umsijehova ubekusiwona kungesaba lutho elokho bengabe sizothisa ukuthi nokufa akusabi lokubi ngokuba yena unami. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ukonisona mole kwenu. Ngiyebona bazama. Makumu Kristu. Ayo bazama. Uma una Kristu. Tende litongo litingulita. Ansende lo Kristu enewe lo Kristu. Tende litingule lo Kristu Jesu. Aye final expression of Kristu Jesu. But now that we're here on you, Matuma share the Kina, Utigo the Masine, Ufu Sema Praying again, Ufu Siaba Basile Ugin, Ufu Sepena Mati, Yabuli, but no black cats who went from the Muslim from Lord, bloody man. It's your man, it's a help of the life. Não pode parar de ir, não está vendo ir.
Mawuthi singekho awungabhajatisi utawuba nenkinga endleleni. Kungabe athi Jesu lena bakholwa babhapatisi. Labakholwa babhapatisi. Hallelujah. Dikho lebadala kuNkulunkulu. Bonke utagijima ngemandla. Mase ubhajatiswe ngabona ingcwele. Isithi kufika inkinga nebantu bathi akethe inkinga sathane bantu lababona. Usiyabona inkinga ubona inkinga edibishela lapho. Labanye baze bahleke bantu. Bethanda abantu bahleka bakhanze kuswelo lexi uhleli. Bahleka babona inkinga lenabuwe. Babona inkinga letivelela wena. But wena ubhajatisiwe. Lo baphatiswe nawo. Awusho kusake kuvelela inkinga wena. Inkinga bathi kuvelela bekhanze kuswelo uhleli. Uqhubekile. Awunankinga wena. Wena ubhajatisiwe. Uyawathi namanje. Akuna kintu kitaphawa. Nabanye maKristu la. Usuma sekugulumba nabonozi yakho. Bafike basemzana. Ufuna ukubulala umntwana wena. Ukhona amahlasela gijimela kulenyanga lapha. Usirayela ngihleli ngikhuza nicely. Kulomkhumbulo nawo lakhe Jesu. Akidwa umuntu akekho lokhu. Ufuna ukushumela embaleni. Ngenkambo yami. Ebanda bafunze Kristu kimi. Ufuna ukushumela Kristu ngenkambo yami. Buja makana nasema. Maki. Uyamshumayela yini Kristu. Ngenkambo yakho. Hallelujah. Hallelujah. Mama uhlekaza lokubuka. Ukuba nomusa. Wale timo lasebenza la Kristu. Phela usebenza ngemvakelo na kids. Mhlaba wasashele mhlaba wasezofika na kids. Yabela zofika na kids. Ishole izwamini. Kungawo bekuthi ngeke usiKristu ayidlule kutonke lezinkinga ladlule kuwo. Kuthi alanze wena. Azasiba. Ukutshela ba asesibabhalweni. Asibambise kuphelele. Uyasabhitha wena. Uyasabhitha ngokusebenza kaningi sibabe sephelele. It's finished. Usentezile balance. Seyabavuka. Uthi akayite kubo ngoba labantu ngapha basebaphohlile. Into tobatshela usibinikiwe manje emhlabeni nasezulwini. Hallelujah. Hallelujah. Nikhona into elifathelisiwe. Verse 1. Verse 2. Jesus. Usibafundzise. Ku-observa lonke leliyalena. Ngabazana masikhuluma ngekuphila elesiyalena. Nikhona bazana. Ngicela bazana. Kasikhuluma ngithanda. Yena Kristu empilweni wakho uvela ngithanda. Kusibeke ngithanda. Kubisa ngithanda. Kumalo athi ubafundisi, asibafundzisi.
tujala wa konke sikwendayo samafundisa ibandla ukuthi ligcine konke Kristu nasiyale ngakho kuze kube kahle kuwe uhambe na Kristu empilweni yakho leke bende kusela mina ndawo uhamba na Kristu wakudinga konke lesiyale ngakho. Hallelujah. Hallelujah. Lo munye umtshela ukuthi emzalwane iba lethana. Musiba lethana. Ikhathi umtshela siba lethana. Kwazi usuku umtshela ukuthi iba lemona ngo. Ithatha siba lethana. Thatha sithanza nani asenifuna ukukhuluma lo. Ukukhuluma lo. Nifuna ukukhombisa ukubona ukuthi nawo. Lofuna Kristu lo lofuna Kristu simile ufuna ukukhombisa emzimbeni yakho kwenye opposite kaza asisiyale kuyiwele yelo donsela le musi sibambenya lo siyangala asimile akufuna yangala ufuna yangala. Hallelujah. Hallelujah. I'll put it in this. Pray. Nibafundise thina bonke leniyale nabo. Nibophathe ukuthi mina nani onke emalanga. Uze kube kusepheleni kwesikhathi. Yeah. Was teaching them to observe everything that I have commanded you. And see, I am with you always, even to the end of age. Hallelujah. Usubafundise ukugcina yonke lesiyale ngalo. Hallelujah. Uthi Jesu ngitawuba kunye nani. Ndithibo Jesu sendikuthi sibona. Bisayile namuhla nje kuphela. Hamba namuhla nje kuphela. Jesu Kristu manje uma nje ngoba ikhona isinye isithatha Jesu hamba wena ayifana ngole usela utawuba kunye nathi kuze kube hallelujah. Chela bakho swakhe ivukile wena chela sivukile wena chela asana lutho thumela Joba ifukile wena mayini manje even tipo tapo bathi kuphele phansi usidede yalithole hayi unemanje ungena phansi akuphele khona even noba sitambopa sibophe la khansini la ustivo takhe dingahambi kahle unemandla emhlabeni nasezulwini. Hallelujah. Hallelujah. Niko na banda la Mungu. Lisele noma tuki vukile kwena. Sithe konke manje. Satani utela sinesikhia. Asinjele kuzona. Uthi emande lesikoti. La mande likhele sikoti. Sataniwa Kristu ngoba anawo la mande ngoba sitanzela yena. Angaza msinikio mama hivi ngusho tuwe moyo batimo so na wao sote tupeka kule umali tekele na ya fulani ngena na galasha skatsi na rafi sikuzi Kristu Yesu ehle abyato chacha but wena njengoba siyakhupha wena usinyafuna la ngena la hides sinikio manja. Hallelujah. Sinigiro manje kuma usibrayima moya matimu. Uyawuthanda. Kusona moya matimu. Njengoba wakuta Kristu Yesu. Kusona sibanyeni kanga usisiye ku. Ubasiyekhela lo. Asa isemi moya matimu. Sivumele
ngiyabona uthi sivume simane singene lapha kule ngulube la manje bafuna phezu Jesu ngathi anike nginalethi ukuthi la eloba aze Kristu asile moya matiboni yongena lapha leyo bengase akangena phansi befuna ukuthi ayongena phansi athathe lekhiya mase aphethe lekhiya kufanele hayde se aphethe selile matiboni ngena la kalelo matiboni sisibu ati Jesu ngeleto uthi atitelo matiboni sifuna ngeleto ngulubinzi noma abanye basabayidla namhlanje inyama ngulube ngobile matiboni ewe onke la matiboni lebeka 2000 angekela madafa haleluya nipa labajala ngulubu nipa labajala Yesu nipa labajala ngulubu ziyesa wasema matiboni haleluya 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 mafunza hivi la ngulubu ma-apologies apostolo mbono lo uzihlala yithi ngiyadaraja lokuzi azitshele Yesu usho kanjani ulokuhlabeni uzibukhole ngoba lokugona bekushiwo tubebanda labangatanda ngulunkulu betive kepha through Christ siyangena kuye sibe labahlandile haleluya elele bala lokubudo isigambe kuye idilekele yikunkulunkulu ukuthi usijeka bebele umlandzelo wakhe Kristu Jesu haleluya ngoba uma umlandzelo wa Kristu Jesu ufuna wende lo Kristu lafuna ukuthubela osibafundisi ugcina konke lokuyala ngakho haleluya ufuna semthandazweni bazababa ufuna semthandazweni asikume sikume kwa Mungu sikume kwa Mungu wako yana ndio mtasapuza kwa mipaka la ndio la conference elani na Mungu la ndio ako similio moja la manda ya Kristo Yesu Kristo kwenda kungena nestanzela yena une manje mhlabeni nasezulwini lapha Master Jesus ufathangaza kuna mothi boss it's in your Biblia elomeko mothi boss phambili ngetingo lezisikhathi kipana kusafungile Fnafu sobunye nawo Pastor Sablo ngokona ufathangaza kuna Master Jesus, Master Jesus, thank you Father, thank you Jesus, thank you Father, thank you Jesus. Tangazele Pastor Paul, tangazele Pastor Paul, ikapenda Jesus Christ, Jesus, Jesus, like. Jesus. Yeah, Sifuna baba kushumela likwameni lakho
nawe bayakhe qhawe lethu siyabonga baba sisikhona impostephika bayethe baba Jesus. Praise God and song. Jesus. Jesus. Pray. Yes.